ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯃꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯂꯩꯖꯩ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯕꯣꯖꯦꯟꯗꯒꯤ ꯁꯨꯡ ꯍꯣꯡꯖꯔꯔꯣꯏ ꯏꯆꯥ ꯏꯁꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯕꯣꯖꯦꯟꯒꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯌꯦꯛꯄ ꯃꯔꯀꯥꯁꯤꯗ ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯤꯗ ꯚꯣꯠ ꯄꯤꯗ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯚꯣꯠ ꯄꯤꯗ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯑꯩ ꯇꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯖꯔꯒꯦ ꯑꯩ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯀꯦ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯇꯥꯖꯔꯒꯦ ꯑꯩ ꯑꯣ ꯐꯖꯔꯦ ꯐꯖꯔꯦ ꯍꯣꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯒ ꯆꯤꯡꯕ ꯆꯤꯡꯗꯕ ꯚꯣꯠ ꯄꯤꯖꯒꯅꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯤꯗꯕ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯇꯥꯖꯔꯒꯦ ngasi aina thambal ekwa marka ji paira wa chakchari aigi imungda ite inau lejai punamak aina ite inau to thaja jaga ne panthoi imana sakhini agla kada bagar da chapuna mak imung jita tamo bojeng gi da pi da taraga de awana punamak aina pujage thank you yam puje 아니 아줌마 삭가져봐 레비카 라오 남기 타자제 남 모이르디 미가 Tamu bojengi da makta thamoi sengna bot pi ne nai isana yana sangjare yedu akoi imungi boda ani khaktani handaki tamu bojen da thambal haiba makasi da mayam jo bot pi biu ai isana yana pijare panthoi bi imajina sakhi oisa 자 보쟁기 저막다 이마나 아이야 무비 거위 kapni haidani 자이데 막다